Hai guys, sekarang kita lagi main slime part 3. Yang kemarin itu part 2 kemarin juga part 1. Kemarin itu part 1 sama part 2 dan ini part 3 tuh. Ini nanti sudah selesai nge-review ini kan kita mau review chicken nih. Mereka bagus banget ini. Aduh, ya, tapi agak keras ya guys. Dan ini Amel, teman aku. Yang kemarin aku ceritain pas malam-malam itu kan ada. Oh my god. Ayo, siapa yang komentarnya sama subscribe-nya paling banyak, aku akan kasih bingkisan atau laptop. Ayo subscribe ya. Tapi siapa yang bisa yang bikin balonnya itu menang. Kita udah baca tak balonnya. Ini guys, ini bunyi ya. Oke, ini dengerin. Tapi dikit dia guys, yang dikit kan. Tuh, dikit banget ini. Oh, by the way, kita di teras. Kalau di dalam nggak kenampakan kan sebenarnya lupa, tapi kita kan males sih tuh. Mel, pegangin Mel. Oke, ini slime tapi agak keras, tapi dia itu tuh memang agak keras, tapi ini lembutnya itu dikit karena ini keras banget. Ini tuh lengket Amel. Ini guys, wow, ini kalau diamin kayak gini apa gini? Coba lagi. Ini dekat. Coba ya. Ini. Sabar ya guys. 1, 2, 3 ini terus amin kayak ini. Tuh kan? Nah. Enak banget dia itu. Tahu Oke, jangan lupa subscribe, like, comment, share, and subscribe. Bye. Oke. masuk untuk langsung tuh. Iya.